Helo, a chroeso I Trychineb Naturiol o Amgylch y Byd. Gyda fi, Ffion Baker. Mae newyddion gwael wedi dod o Awstralia. Mae llifogydd enfawr wedi bod yn digwydd. Mae dros 20 bobl wedi marw a 90 ar goll. Dechreuodd y llifogydd o Toowoomba, Awstralia, gan afon sydd wedi gorlifo o glaw. Teithiodd y dŵr wedyn I Brisbane, y trydydd dinas fwyaf yn Awstralia. Mae Mair yn Awstralia ar y foment. Mair, wyt ti'n gallu clywed fi? Ffion, dwi'n gallu clywed ti. Fel ydych chi'n gallu gweld tu ôl fi, dydy tywydd ddim yn braf iawn. Mae gyda ni Isla fan hyn a oedd angen gadael ei tŷ yn canol y nos I mynd I lle diogel. Sut ydy'r llofrudd wedi effeithio ti? Well, mae not an experienced gar yn y byd. Fi got to say, roedd fi angen leave our house yn gynnar yn y bore, a fi gyda 2 plant bach. Mae un o fy ffrindiau goll. Mae hi'n time dris iawn yn Australia yn y foment. Ni ddim yn gwybod how long bydd rhaid ni aros tan ni'n gallu mynd home. Diolch, Azalia. Gobeithio bydd pethau yn Australia yn gwella. Nôl I Ffion yn y studio. Diolch Mair a Azalia. Dyma fideo o'r llifogydd yn Awstralia. Sharing our lives, we made it through the good and bad times, and still we stand with hope in our